Ebago anteri n'omuntu n'arogoja kubuli. Nganduo ngende nchikomo bwati. Tigamba boli. Umuntu oyo okwanire goseko boli ali. Ochira abateba goseko boli ali. Oyo ondenere. Ondo seri chipara kilomita 64. Oyo tore nere. Ongere stima ngoja koreta nyaboni. Oyo tore nere. Kora ngara mate na entra bangi na baito na limara agende mabinge. Oyo tore nere. No mondo na evereti agatwe kirogo kyobo haziri kitutu chache no korwenga kiasagiri mbona yako anyore kirogo iki endere iyo ekeraka chibugeri kekuwa kagaya kitutu chache no tiga umanya wonte binga ntikuyu nchiko bwati umuntu utarakwana useko bwoliare kwasa omuntu ole mumbu etowate chibaje direnge uchimotwa ndobwate budget ngoja juu nomo diagnostica omwagoyo ndobwate budget omwagogoja 2026 na ine ndobwate budget ya 2027 tataraga na chikura igontige ndagera eremesa ntige ndagera eremesa ntige ndagera ngati gato tige ndagera ye to tige kwati ndagera 2027 omo ndagera ndagera kutenge teme abono gose ankyo bateba iga tosanera mukamo mura otakoreki tosanera mukamo mura otakoreki inu mwabarire mwabarire mwaboigure ikenyasaye como isi omobe iga yatini koruwonya saye iga yatini koruwonya Enggak keweka ndote torore lakini asibona ina nasema umwisho komechareti umwisho Amerika ibo mwacheranire tumwaterane no mondo goroku William Ruto tuwacheranire Ruto ange chiparandeta mwacheranire Ruto ange stimandeta neboni mwacheranire Ruto ange chibesa tokore holi mwacheranire Ruto ange mate ndeta mwacheranire Ruto ange mito torika wana baito malenga bancheranire gaiba